Selam, videoma hoş geldiniz. Bugün çok farklı bir video ile karşınızdayım. Galiba Türkiye'de bugüne kadar bu video hiç yapılmadı. Sekom yapılmış mıdır? Yapılmamıştır abi. Ben de sanmıyorum. Hadi başlayalım. Biliyorsunuz filmlerde acayip ses efektleri oluyor. Adım atma, nefes alma verme, kalp atışı, işte kuru dallara basma, çıtırtılar falan filan. Bunların hepsinin orada alındığını düşünüyor olabilirsiniz. Hemen o an çekilirken o sesler çıkıyor zannedebilirsiniz ama öyle değil. Hemen hemen birçok ses efekti böyle stüdyoda yapılıyor. Hem de çok garip aletlerle yapılıyor. Bakın mesela size bir rüzgar sesi yapayım mı? Elimde spiralli bir hortum var. Rüzgar sesi böyle yapılıyor mesela. Başım döndü Sekom lan. Başım döndü, resmen başım döndü. Rüzgar sesi böyleydi ya. Çok acayip gerçekten. Ve en sonunda bütün bu efektleri göstereceğim size. En sonunda da kısa filmimizde o efektleri izleyebileceksiniz. Şimdi de sıra diğerinde. Dünyanın en iğrenç şeylerinden biri bence ıslak havlu. Ha Sekom? İğrenç bir şey. Ama acayip arkadaşlar, güzel ses çıkartıyor. Bakın şimdi bak. Harekete bak. Adım sesi bu. Koşan insan sesi. Dört numara yapıyorsun oğlum sen. Evet. At sesi yaptım ha. Sanki ben at gibi koşuyorum. Dur öyle değil. Şöyle bak. Pembe falçada coştu kanka. Pembe falçata sesi de yaptın işte. Koşayım mı? Ellerim... Bir ara yalnız Hüseyin Bolt gibi koştu. Harbi çok hızlı kanka. 100 metre 50 saniye. Kanka biliyor musun hani çalı sesleri oluyor böyle hani rüzgarla Aşırı böyle. Bak şimdi bak nasıl yapacağım. Kağıt peçete. Kaç tane olursa kağıt peçete. Ondan sonra şöyle torba parçaları. Hepsini tutturuyorum bak böyle bak. Bak. Heh. Sonra bir tanesini de avucuma aldım. Şimdi kanka sese bak sese. Gel sese gel çalı. Nasıl oldu mu? Çok iyi oldu. Bir de Lodos'takini yap abi. Oldu mu Lodos? Çok iyi. Karayel? Karayel de yap. Oğlum Karayel'in nereden nereye estiğini bile bilmiyorum ya. Aa burada torba kalmışlar bak. Bunu da kullanırsın kanka. Kanka koşuyoruz böyle, tamam mı? Nefes nefese. Bak şimdi bak, burada hiç şeye gerek yok. Aslında balon olsaydı balon da işimizi görürdü ama balon yok şu an burada. Balonlar nereye kayboldu Sekom ya? Abi ben oynuyordum bir ara onlarla da. Sekom çok oynuyor abi. Balon gördün mü Sekom benim oynayamıyor ya. Ay pardon, tutamıyor kendini, oynayıveriyor. Neyse önemli değil, bak şimdi bak. Yapıyorum. Böyle nefes nefese insan sesi. Bu da korkunç insan sesi yapıyor mu böyle hani? Allah'ım yarabbim ya. Kalp atışı en güzeli kalp atışı kanka. O kalp atacak aga. Biliyor musun o filmi? Hangisi? Sıra. Oğlum o kalp atacak aga lafının ne atasözü gibi ya. Ne abi o? Kutsal Damacana. Kutsal Damacana filmi bana soracaksınız. Her gün izlerim. Her çıktığında televizyonu izliyorum. Bak şimdi kalp atışı yapıyorum kanka sana. Kalp atışı için böyle kumaş lazım. Bak. Dur. Bir yere değmezse daha iyi olur. Bir yere değmemesi lazım. Yok bu olmuyor. Saatini de zaten çıkarttım. Evet saat. O sesler önemli bak. Saatin şıkırı geldi. Kanka ben sana nereye gideceğim? Sekom şu an arkadaşlar çıplak. Sekom çıplak. Bak tişörtü burada Sekom'un. Şöyle yapıyorum. Dur şu uçak geçsin. Kanka çok sert çekme de yırtma. Evet çıplak gitmiyor. Kanka eve donla gidersin artık. Yapıyorum. Güzel oldu ha. Bak bakayım tişört sağlam mı? Bana biraz dardı zaten. Açılır kanka açılır. Böyle acayip sessiz yürürsün, tamam mı? Sinemalarda sinemalarda çok olur. Sessiz böyle yavaş adımlar atarsın. Sonra çalı çırpı vardır kanka. Ona basarsın. Bak soğanın dış kabuğunu çıkarttım aslında, soğanı vuracağım ben. Bir koyacaksın abi. Ekmek arası neyse. bak sese bak. Çatırtı sesi böyle. Önce ufak yap. Evet bak. Kanka geldi, canavar yedi seni. Şu an yürüdü kanka. Çıtırtıyı bir koptu, canavar gitti adamı öptü. Yedi gitti. Bir çıtırdat bakayım. Allah! Herkes duydu. Bu
Bu da böyle bir ses. Kapı açma acayip bir şeydir. Korku filmlerinde çok kullanılır. Mesela o kapıyı açarsınız, böyle bir ses çıkar. Bak. Niye olmuyor lan? Elim ıslandı çünkü. En sonunda uzaylı ses çıktı. Yağlamamışlar kapıyı kanka. Kapıyı güzel yağlamamışlar bak. Elim terledikçe olmuyor lan. Geçen gün başka bir şey anlatırken güzel yapıyordun. Sekom şapka takarken bak böyle ses çıkıyor bak. Bak yine oldu lan. Demek ki olay bende değil sende. Bak kapı gıcırtısı. Geldi kanka. Freddy. Freddy geldi, dur bak. Vay güzel oldu ha. Bu arada arkadaşlar şimdi kısa filmde kullanacağız ya bu sesleri. Öyle aynı birebir olmayacak. Zaten sinemada da bu seslerle oynuyorlar. Bayağı bildiğiniz oynuyorlar. Ondan sonra koyuyorlar ama bu seslerin olması gerekiyor. Yani sesle oynamak için önce ses gerekiyor tabi. Şimdi başka bir sese geçelim. Şimdi böyle kaçıyoruz, tamam mı? Ondan sonra kapı var bir tane. Kapıya vuracağız, açılacak kapı. Öyle pat diye olmuyor. Pat desen olmuyor kanka. O yüzden çok yaratıcı bak. Önce bir yastık alıyoruz Sekom. Tamam mı? Yastığı koyduk böyle. Ondan sonra bir lahana. Lahanayı böyle koyuyoruz. Lan dur. Heh kanka ver. Ver. Sweatshirt'ü ver. Onu verme ha. Daha onu verme artık. Adam soyunmaya ne alıştı ya. Oğlum yarın öbür gün sana kameranın arkasında donla durursun ha. Yazın durur. Şimdi bak lahananın üstüne bunu da koyduk. Şu sesi kullanacağız Sekom kısa filmde. Allah! Oldu mu? Bir de hazır hepsini şey yapmışken yumruk sesi kanka. Yumruk sesi. Buralar mutfak gibi koktu ya. Harbiden lahana mahana, zaten lahananın biliyorsun kendinden bir osuruk kokusu şeyi var. Bu da soğangillerden. İçerisi var ya, ne biçim kokuyor belli değil. Bir de şöyle bir yumruk yapacağım. Bu da var ha, bunu da yapıyorlar. Anam acıdı lan. Kanka sen yapamadın, ben yapayım. Yok. Ay Allah'ım ya, acıdı oğlum, şıp şıp diye yandık ya. Yere bir şey atma. Ne yapıyorsun lan? Basket topu sekiyor oğlum bu. Gayet güzel düştü. Çok eğlenceli olacak. Kısa film var ya, kapalı gişe ya. Enes'in filmine rakibiz, öyle söyleyeyim size. Kısa film de harbi kısa film olacak ama. Şimdi de arkadaşlar işte kol çıkması, omuz çıkması falan filan olur ya, şu hareket, şöyle sesler çıkar ya, onun için bir şey yapıyoruz bak. Pırasa, bak yapıyorum. Pırasayı böyle yapacağız. Şimdi o kol çıkması, omuz çıkması, hani böyle kemik memik sesleri bak. Abi çok iyi ses. Bir tane daha yapayım mı? Kanka efektli yapalım mı? Ben şey yapayım senin kafada, sen o sırada ona öyle şey. Kanka kısa filmde sürpriz. Adam spoiler verdi ya. Bunları yukarı götürelim de Rana yemek yapacak daha fırası. Evet bakın, bu da çok acayip bir şey. Makarnayla nasıl bir ses çıkartılabilir diye düşünüyor olabilirsiniz. Filmimizde göreceksiniz. Acayip kemik kırma sesi bak. Rekam. Oldu mu? Çok iyi oldu. Ağzım yüzüm makarna oldu oğlum, zor işmiş lan bu. Ama bir şey söyleyeyim mi? Karın doyuruyor mu? Doyuruyor kanka. Evet abi, çiğ çiğ makarna yiyoruz. Hayır lan manyak, adamın teki var ya, zengin olmuş o. Adam pırasayı vura vura zengin olmuş oğlum lan. Ya şimdi çektiğimiz kısa filmi sadece müzikli olarak izleyin. Ondan sonra bir de ses efektlerimizi koymuş halde izleyin. Bakalım ne kadar farklı.
Ana. Oh. Rahatladım lan. Bunun için mi koşturuyordu lan? Kütledi be. Oh. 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 Süper. Allah! Bacağım kırıldı lan. Umarım bu ilginç videomu beğenmişsinizdir. Böyle ilginç videolar gelsin, devam etsin istiyorsanız like tuşuna basmayı unutmayın. Abone olmayı da unutmayın kanalıma. Hoşçakalın.